Magomba. Lero onda niya. Namondo cheba mwanaki. Biyanda. Mbuga nchibika ngutaraga nangi utara baba. Orugi kutoko chweli na tero korago sana makabanto miri. Lero bakukare Ile power so. Lero bakukare ko chole bintu. Ya amatanda tukumyoke taoni ndete igegera tubekere power so sento chweli mikeli kotigarite. Teba ngoraki. Biyanda. Nje biyanda. Chitaro tu kama kawaida tu ni mtu bia baba no botonya gutara tara iko. Nge kale nse. Teba ngo. Bwango. Ale bwango ngayoji. Ntibata na mafango chukuru. Ya, yo tara ndabona ndandi kwanza wakore byo tumira niriga. Nabwate nkwana. Tumete kibenzi. Kibenzi. Tendo ngo chiro byara. Aba rero kwelire. Kwelire onde. Ogeliete. Ogeliete tango. Toiyo. Ni nkongusa iga buye gango kusenga. Toiyo. Ayo matabe undo ni chindo se. Toiyo ke. Yango tai Ewangirirende. eyene ani. Eyo mate nkwamba tolo kutyogo. Gangu ebande kinango. Kutyogo. Irengeye kokorke. Karangande rengi. Karangande rengi. Gomoyo na nityogo ate. Kwetano. Matroni kana abaire. Ya. Na abaire. Lakini nene kipenzi yao kwa. Shikatana na uko ke. Ngoro kyo. Uko cheiga. Wacheiga wakole. Mikije sai na igera. Tura tiga ni. Ai na likuwa shuka baba nali. Ya ke. Teo no ngote uneki nango te chindo sechi. Nango te bi. Mara to tiga. Mara to tiga. Pero ngote ile tigango te ibo na kiale. Ekipenzi. To be sincere. Nani niliwa kwa tena. Ekipenzi ni ke Kwambuka. Kwambuka? Kwarusigana ria no to sweti unanje nyugete nga ena sweti okora okoba ya kwambuka. Nembe yara wa. Mucho kwambuka. Kwambuka. Agude tutira na. Kwambuka. Ane na mumerete by the way. Iwa na mumerete tukara kuana. Ane bukara kuana kwambuka. Mwana uri. Ati umuntu no itororerwa mangana amaya baka timatingana kinda koerese no igatirwa mangana amaya baka mato imeigonya igu asokere chimioro iga na maiso oto bari go sorore kirate yora umuntu no muntu ku kwako no mukaranga tako wako una ukaranga tiga bakaranga kwa igure sawa Wamboka Yerelia tiganda gukora mete kiore kankine kanda bati murana ne bibira nkonye wamboka naende magoma kora tiga tigankwere atigire nje nachaka andi tiganko tigoko tiganko kime tingi okororero mu kene ya kwamboka kwa beke sivi kene ya kwamboka nka yene ro ya kwamboka ya tintage tinonya kwa nara kumenya ne ya kwamboka na tege kune no ne bigoti byane ndabase konjo kambe kwamboka cheke bo Usinje nacha. Sawa na. Tegera ngoro. Hani kwa yabo tigo munu. Lakini kwambuka ne kibano mwanje tege. Ndege tondi gele muntu kwa ikegi. Tete ko su. Kinya sawa ne bugye mpeka. Kore kyo sineke ndete ko su. Osune kegi. Su nendu sio mwana oliga jumo che na mangana bange toge. Ana buto wana ntenere. Anda kante to su ne kwanza. Noro chogo osunere kwamboka ekiginga noro chogo tena kuri gutena kwa bwate nu kwabta amone ngutalie nungu eyu arafu orunguche iga paka mati ase kogwa bas ngoni neri kwamboka omwana omototo ngakibono utaki omototo no mwana mwana akino magana byani kwanza omwana enyota no matena mutubyani omwana omototo yani mwana isansiba tindanya ngende korweri nkwana konya muntu nga kwamboka Nyaka yako na ya kwamboka inatoshana. Ono mwana nganje tena nenko ni ndeke kindo. Nande toke to bono kora iga. Onjiri tata igongo tende. Onjiri tigango tende nago sorora. Nago sorora bwana. Omaete ekero gwanjira omuntu. Obwanjani. Obwanjani tali besa. Inamba irenga. Inamba 1. Number 1. Number 2. Obwanjani tali sura. Inamba irenga. Kuna ngoko le biara iga. Egara tibweba. Kwarali. Number 3. Kwarali. Number 3. Obwanjani.
arona na gotebinga kwambuka ne miaka yao ne kwerende yao bwanchani yana ndembo bwati miaka barali obwanchani mbu bwati miaka na buranya no mo papa mo gotuna no mo ngina mo gotuga omwanje enje nyona no papa mo gotuga bari to gukora roka chisuga dadi echisuga mami barali bwanchani mbu bwati bigento kieki ekyo barali lakini egento bwanchani borobu botabwati pi chibesa omate buno goteba ngondo oruto bore oruto mogondo monengwe buno korto bore monengwe buno konyara chibesa buna chikoera waralibe Bono anakuacha kwa maewa tienda ara kwere ni asepa ipo mwana mwa koro kwa mwana ngondale kwa maewa tienda ara kwere ni asepa ipo aso mwana mtu metere ron na tanka pasta na igumbante omatenga mwana mpotefu unacheta stato mwabo akateba nga Maria nonsi akaego akagenda abatoto isi bakamusalia ngaya koreti kwaroje korie ndagera ye chingurue first of all airane kwanza ataraikira korie ndagera ye chingurue igachagete kora atara kwarali akara ali gichigasi akara bakwase chokora noroje you want to be a chokora yanda okore you want to be a chokora kemu aye namanyiro kogero uri bakangibe mate kina ochokana ni robo ngo chine nabe bali you want to be a chokora kwambuka aye kwambuka nchina kwambuka twamwire kwenda atambe noroche nonye bukwe yugukwana nje bukwe yugukwana bone gatini kwenye beka ese ngencho manyete na ali enkoni kurupara mpaka para wone sengo chikoira na taiyo tienda ara gotereria ngende ngora ngao ngende no mwana otefu alikwenda kwa papa mata mungu bwate tegera alipewa mali na akauza yote tegera noje vyo akaonipi okwane to kwana yani gaki akaonipi akagenda akarina abatoto isi ekero chiaera alirudi kwao kwarali aya tobwatiso era ko chinabwate tato mwabo kwarali tato mwabe kerachi komorora akarangiria abafanyikazi baringa kakiminyoka mondo rero mwana uri onochire kwarali akaminyoka karaiguna kwara tegerera ntomana abone paipotole kuomana ntongera na iguna andi iguru yao kwara tirende ndagote paipotole kona chererwa yana aragotabokeria ekerarangiria abafanyikazi bari abatebi ngando rero mwana uri achitange chokora ata none yanga number 1 tabwate Ibeto sono mate nambe yamo. Bono nende yango. Bono bakaminyo akabatebinga gaki mama chesibi kwanza abamo sibeti alioshwa. Bakamurata akenda akali yesu morore cyenga kirimo moretera mu mubekere akafariso mafasi. Akamena ko batebi nandenga minyoka agali obweri. Morore eri enene. Ikegara agweta ari ngomona tu. Akimono kirare. Akamena ko ndo bakarore eri na tu bakareta bakamonyenga. Momurori omwabo igaigwete ndamwa kwara. Igona na yori omine kero naje kaura chiko abono buja obo peko so buja tubwatisa timati yo cha kokalipisha yo tokende gya kabe mobwati mali mobwati ngombe te yego cha konyanyu bafanyika simbe bago cha kurangeri gutata tiga nanga mangana kwamboka ira ni ankora ya 11 batoto isimbali go chiera hande abatoto isimbara ororo naende mbone biche busibigo kiba tatendu ikare go sararia digo sumaeria wakori tidakora ngandara gote nje tirangote ngandara gote tungukorore manya kwanya ko rumondo ukore mase takinta gusimeka kende buna bano taite kore mato simeka kende gudu karaba na ente tukobekera gento umate kiore okwero koro munyamone tirangote bikimine tia mate nganje nekebe ngogote binde kebenki amonyene ngogote binde tebya jabuna ndira aye nuga ni kundu sisike muntu kani se kwambo ukabwata bakateni bakatumanyeti marieta kwali kalende lisakara kwana kusoma nalilo liko ondu sise kwambo maitra kukumbuka ondu sise kwambuka ondete muina igaye soko ndete ngumbe kireto tiganda arabera na ndara na ke muntu obwata bakateni nago tayo wata kwange ono bakatumeti yo bwaje taningo otare kwanja osiboke yo bwaje okoranga ke motabiga ke muntu nganje tokorora kwamba katomo tageti ya usoma tukaba maiti bana kuyalero ke muntu kinda tebe ke muntu nelia akobera angena inche mone that's why lakini rende kwambokere tindamutika nanenko ninde kiginga tuchikurage kwanza buli mu asangorogeti sto kwenda kugura
bono ga mukwane mukwane kumbe no mochi mwakwane mwangina nigoro mpaka anse yani ni bono motete mbere ga munya kongitani nere mbere ga munya kongitani ngosera mwasera koiranira ga mwanku ngwaji to Kenya kibande usina ro irete aireta ko gajere to gosaireta gare nana aya mate tyangote iganaye magoma kwambuka ansigete sana nande nanganchite antebeti gaire kebande agenda achikorosie photocopy na lingo tukuteke ekikene gore getigare gozanda ubeka muturo gari otaboka igokerigerio ranga na yureiro ya nande tendara kubu okora mumiraniro gotebigori okora ya aro tarante nande mangana inche kwa kindo gwakoro kwa manyike bande lero ena kobori kene gwete gogotangasa nge kibande kia ugia asire kwarari kiagera ngochoke onye kibande kia ugia asirete ogenda okerigu buya gokenyora lakini to basakoni kwarari ekiagera gokonia otubugati kibande nanda asa yogochia kuminga ekoikera ngo siringa bwasa gote gochikugura nero kogenda agori ne kibande kiaje hari kiruite itotiti gegoikera style mukamusiri yobo besa buri bwaye kwa mwagachire bakenyomba hagote ingonjiri. You know me very well. Who I am. How tinisiko. Ngayogo chiko chakera. Nara kuburi. Ngayogo chiko chakera. Gona bono itotiti na bumonto koros. Gose kibanda kiyo chikorosi itotiti. Ekibande kia ene ro kogenda tenga kinche nimbwate ekibanda bori muno obugani. Erieta ne ria eri koriku gari nga kwambuka mochoru. Aje ngayogo chikorusi ekibanda chikorikeru onchiri gosoro onchiri. Yani genteki nkwana korengeli nga tokore bori kibanda ako agacherete bakasai. Akimna ngombe tibuye ga konte. Agombia. Na gotenga bakana korete na gotena inyora batoto isimba gosari tata ake sabu bwango orore giogokora usiuse shamba. Agankuna. Pera ngose ino tata. Agankuna gante bitata. Pimande. Igobo. Na gokani linje pimande. Naendeka utakuja kuligilete na utaniambia ukifanya hivyo. Lakini usipofanya hivyo utakwenda ga kimagoma umuntu naye. Utanikumbuka na utaniambia jana gotebi aseta iyo kwambukara ko ile kwambuka ne chibesaro na nabo tenga obwanja no bwe chibe kwanja ninchira te umuntu aragwaje ko itire chibesa ngwanda ko niyo buri mungagwanje chiko era le no kabwate otigari ko chikoni chiko ero matenero erire ati so awasirire ani chikoni yo muntu oboremo are you mad in your head are you mad nchangotebi ha ko kumiore kale. Oh, ni amaremu. Bantu babiri chibari moka tete ko ni amaremu.